Рәсүлебез галейһиссәләту вәссәламның медицинаһында кыз айрым урын алып тора. Ошо үлән тамыры менән дауалануга килгәндә, ул 7 төрле: эсеү, крем итеп яки компресс рәвешендә куллану, тамырды яндырып төтүне менән тын алу, танауга тамыҙыу һәм башҡаһы. Дауалау өсөн нигеҙҙә Һиндостанның таулы төбәктәрендә үҫкән был ҡыуаҡтың тамырын һәм ҡабығын ҡулланалар. Тамырҙың төҫөнә ҡарап ул ҡуңырт яки көрән һәм аҡ була. Ерҙән файҙалы матдәләрҙе алып үҫкән тәүгеһе айырыуса юғары баһалана. Үҫемлектең үҙенсәлеге бай химик составында. Унда бензоат кислотаһы, тимер, кальций, глютамин, фосфор, хеленин, тәбиғи эфир майҙары, тритерпен һәм 100-дән ашу компонент. Беҙҙә үҙебеҙҙә мына ошолай ваҡ итеп онтайҙар инде. Тәме уның әҙерәк әсе, әрем һымаҡ, һәм дә ул бик ныҡ файҙалы һыуыҡ тейеүҙән, үпкә ауырыуҙарынан, плеврит һәм ете ауырыуҙан тип әйткән, ләкин уның файҙалары бик күп. Туберкулез, бронхит, астма, хроник йүтәлләү һәм дә башҡа тын алыу юлдарындағы ауырыуҙарҙан бик файҙалы. Һәм дә унан ҡысты кремдарға ҡушып биткә маскалар эшләргә була, ҡара төктәрҙән һәм һытҡыларҙан бик яҡшы инде. Һәм дә ҡыстың шундай үҙенсәлекле сифаты бар, ул яраларҙы йөйһөҙ уңалта инде. Шуның өсөн ҡысты янған тән тиреһенә һәм дә яраларға компресс эшләргә була. Язва, ниндәйҙер яра булғанда, ашҡаҙанда, ыснапта уның файҙаһы бар. Үҙебеҙҙең ҡулланғанда тойғаныбыҙ бар инде. Һәм дә ул ҡыст хәҙерге мына яңы сыҡҡан ауырыу коронавирустан да бик шәп ысул. Сөнки ул мына беҙҙең организмда булған бөтөн бактерия, вирус һәм шул вирус һәм башҡа насар нәмәләрҙе үлтерә инде. Һәм дә эсәк буйында булған һәм башҡа ерҙәрҙә булған тәндәге селәүсендәрҙе сығарыуға ла булышлыҡ итә. Сөнки ул эсе һәм дә хатта сихырҙан да тип әйтелгән. Шуның өсөн ҡайһы бер кешеләр уны эсергә яратмайҙар, эсе булғас, кемдәрҙер мына мындай, кемдәр эсе алмай, шулар өсөн мына ошондай капсулаларын сығарғандар, таблеткалары ла бар, мына ошондай таблеткаларын да ҡулланалар, кемдәр эсе алмай. Шулай да файҙалыраҡ инде уның ошо порошогын эсһәң. Сөнки ул сразу тамаҡ юлдарына шифаһы тейеп, һәм капсулаларда әлбиттә дозаһы бәләкәй, бына бында бер ҡалаҡ иртәнсәк бер бал ҡашығын 100 миллилитр һыуға әсе булған өсөн бер бал ҡашығы бал ҡушып, 2-гә бүлеп эсергә була инде. Әгәр был ҡыстың кешенең күнегеп китеүе юҡ ҡыстҡа, ҡыст алхиндиға, сөнки уны һәр ваҡыт эсергә була һәм хатта балаларға ла, 6 айҙан 1 йәшкә тиклем балаларға ла эсергә була. Ошо өлкәндәрҙең нормаһынан тип әйтәйем инде, 5 тапҡырға әҙерәк. 1 йәштән 5 йәшкә тиклем балаларға 3 тапҡырға кәметер кәрәк нормаһын, 5 йәштән 15 йәшкә тиклем балаларға 2 тапҡырға ошо дозаның яртыһын эсергә була инде. Шуныһы ҡыуаныслы, хәҙер беҙгә табиптарҙың кәңәше буйынса рецепт менән килеп ала башланылар. Нимәһе ҡыуаныслы, сөнки табиптар да Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмдең медицинаһына ҡарап йөҙ борғандар икән, ул беҙҙең халыҡ өсөн бик файҙалы. Һөйөкле пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм беҙгә ҡыст әл-хиндины төрлө ауырыуҙарҙан дарыу сараһы дип күрһәткән. Сөннәт медицинаһының был ысулын ҡулланыр алдынан мотлаҡ табип менән кәңәшләшергә кәрәк. Медицина белеме булмаған кешегә үҙ-үҙен һәм башҡа кешеләрҙе үҙ аллы дауалау тыйыла.